Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tó añár muhtaram ekkán beci cúndor sual goijjé. Añár muhtaram sual óiye dé, maiyafuainde sori gorédde thiañ felaiyóre kurbani gorí faribó né no faribó? Añár muhtaramor sualor juab loiyóre házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Onor sualor juab óibo dé, maiyafua zibáye sori gorér, maiyafua íba sori goittó hodún córaiyot asé. Córaiyot ín beggín faa zadde óile, íbaye sori gorí ze thiañ hamar, thiañ íba hálal óibo, íba loi kurbani gorón nan jayes asé. Ar zodi córaiyot ín faa no zadde óile, íbaye sori gorí hamar de thiañ háram, íbin loiyóre kurbani gorón nan jayes nái. Maiyafua íba sori goitté íbattún baf, bái, zamai kessú no táka foribó, íbar góror mazé hóiya loiya bicí ówa foribó, íba zodi baáre neeli sori no gorédde óile manúic hái loi no fari mori zaibói de, íbar góror mazé endilla sombabona táa foribó. Tóile íba sori gorón nan jayes asé. Íba sori goittó zaibolla neelibó de, thaimor mazé íbattún eén forda loi neela foribó, íba findíbo de findónor hoorgín furan ówa foribó. Ínottún ín óñc ówa foribó, ínottún íbar honókkan jisim no comka foribó. Tóile íba sori goittó zai faribó. Yárfore íba zaibó de rastar mazé honó morotfuain loi no mata foribó, gair mohóroman morotfuain loi no mata foribó. Íba ofisot zaiyóre íbar zibá sufarbaizar asé, sufarbaizar íba maiyafua ówa foribó. Maiyafua íba fordaola maiyafua ówa foribó. Hindu, Sakma, beforda maiyafuain no ówa foribó. Kiyólla beforda maiyafuain hóde ín ódode morotfuaindor mesal. Etolla maiyafua íba uggúa fordaola maiyafua ówa foribó, íbar sufarbaizar zibá asé. Tóile endilla fordar sáñte íba zodi sori goríyore, zedún córiyotor hukum ahkam asé, ín beggín maniyóre, soliyóre sori gorí faredde óile íbar thiañ hálal óibo, ar noóile háram óibo. Ar sobse boro córot óiye de, íba sori goríbo de, thiañ hamaibó de, hamín baade górot aiyóre fuaindor porwaric, góror rañdá barar ham ín íbattú gorí fara foribó. Tóile e surotor mazé íbar thiañ hálal. Yárfore honó maiyafua zodi nizor jisim daháiyore gair mohóromat morotfuain loi mati córarotir sáñte honó maiyafuaye háramir sáñte thiañ hamaiyé de óile thiañ ún háram. Aññí tinnán sairgán fotuwar kitafor fotuwa aní di, fotuwaye Cámi ekkán fotuwa háwala aní di, Addorul Muhtaror ekkán háwala aní di, sobse boro ekkán dolil óiye de Rosulor uggúa hádis aní di. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé zettót mazé Kuranor ayat nazil óiye, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Ayat íba zettót mazé nazil óiye, Rosulor hañsé uggúa atur sáhaba aiccé. Aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, aññí toó honó ham horos gorí no fari, añár bouwe uggúa kompanir mazé sori goré, sam uçór samor loiyóre